ole tun la ya video soi lo le mi tena an seron thup puvanal pianga chane la khan kan mu in kan ringa si phir le lungdai inkar kong man mo tak maya khulam pangtlang kon pui lampang atanga boi chali lamkal har sata wanga man mo tak an sia chelut tuk mai puvanal pianga na han endika han khoi kha kan ho in agan oma si phir le lungdai inkar kong man mo taka an siam kha ani a puvanal piang khan han khoka puvanal piang hian eng ril puin nge ti chu ka hret se lo ma chu dan he kan hre lo deuh mo ti te ril ron am dewa and dan pre section zathum som ni par na b of bns a khan kum nga thleng zel tan le poisa choi tir thei ania tin section pathum na section 3 of prevention of damage to public property act 1984 a khan kum nga thleng zel tan thei le poisa choi tir thei ni boka tin section 8b of national highway act a khan 1956 a khan kum nga thleng zel tat le poisa choi tir thei na dan om bokai lai hem puvanal piang hian na thil thatak mai zoram ta na han ti kan ti rual hian thil fel hlel deuh om thei mo ti kha ril ruwa run langa chu wang chuan hemi chung changa hian pupiang a hian thil la ti sual ve deuh em la hian danangin hmaron lata se pupiang hian choi thei kan ti te ril ruan oma chuan chuan tiang ko a hian kan film ko tlan angai kop mai content kan du na luata hian le choi thei na te zel tan thei na te ani ma chu ama hian ta ngang zela ta ngai ngai ti lampang ko chu asui thei bek lova thil ti hi kan so kar tan pon thil mol pho thak tak kan ni thei na chena oma ten heting taka chia kongan han khoi te po hi thil fu lo deuh chu ani chu ti rol chon confirm po angai hle ni ang po ni sela contractor te ne ma sarkar po hian hetianga kong kan siam tir ang chi te hi uluk taka kan en puya kan vil te hi apoi mo em in kan sia mi kina kudlonga ang kho te mai to ang chia han siam ang chi te han khoi ang chi te hi om lo se thatakin han te atan chon tha le in kan sia chu ti rol chuan van tlang thil te sarkar thil te hetianga te chezong ni lova a hum hal ang zong anga mala tu ni zel hi kan tu apoi mo le bok ani arap tha po kan ti to kutin ka keu